bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson shete di september. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Andrew Vrolijk i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, den kaso Avestruz ta sospecha ku kompanianan a kumpra Benny Zievinger pa haya tereno. Ademas, agentenan di aduana di Kòrsou a bin enkontrá un kònteiner ku ta pertenesé na Marina Real di Hulanda ku bastante kilo di droga aden. Tambe Gai Gymnastics a logra un total di 55 medaya na Panama City. Ademas, muchanan a krea arte den 3D den eksposishon Arte di Bario. I den nos segmento internashonal, Horkan Kay ta asotá Mazatlán, Mexico. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta a kuminsá ku tratamentu di e kaso penal ku Ministerio Públiko a kuminsá kontra djesun sospechoso. A kuminsá ku e promé tres sospechosonan ku ta Susebeek, Harms i Zievinger. Fiskal a bisa ku e akusashonnan ta malversashon di Zievinger durante e periodo di gobernashon. Harms i Susebeek ta wòrdu akusá di a kumpra Zievinger pa haya tereno. Tambe ta akusá nan di labamentu di plaka. Na momento ku Benny Zievinger a sali for di korte, a dirigí algun pregunta na su persona i a risibí un deklarashon di Zievinger riba e kaso. Mi tin ku bisa ku ami nunka a yami den problema hudisial, ke men pa mi ta un ervaring, un eksperensia pa ta awe kinan. Mi tin ku bisa ku e hues, mi a haya un hues ègt mene un profesor ku sa kiko e ta puntra. El a bai den e doshé, el a hasi mi preguntanan i otronan preguntanan al kaso i mi a kontestá. Tur su preguntanan, manera ke ta, met de waarheid. I ya, ami ta sinti ke lo bai bon. Mi ta trankilo op e banda ei. Na mi verhoornan na Landsrecherche i ki den mi a bisa nan, de ene heeft niks te maken met de andere. Ora bo ta hasi kampaña, i esaki ta konta pa tur politiko, tur ta wòrdu avisá, hasi un fundashon pa bo tin e konan duidelijk na ken a duna bo donatie, pa bo tin tur kos riba papel. Awor, Mi a kana e kaminda ei legal manera ke mester ta, awor bo ke usa esei pa purba di kolgá mi na dje. Esei ta loke Ministerio Públiko ke bai hasi. Awor ku nan bai hasi un òndersuk di dies, binti aña ariba bo fundashon pa wak ken a hasi un donashon dies aña pasá, anto sinku aña despues, dies aña despues el a haña un versuk, el a haña un opsi pa un tereno, anto abo ke lenke na otro, esei Anto e ora ei bo por sera tur tur minister. Ik meen, make no sense toch? Tur tur ta haya donashon. Esei, na Aruba nos no tin un lei di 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 financiering politico partijen ku bo ta bisa oké, niun hende mas ta pidi donashon i bo ta haya donashon for di gobièrnu. E no ta eksistí. Ke men semper nos a hasi asina te ora lei kambia òf te ora tin un otro sistema nobo. Kampañanan ta bai sigui bin i e lo keda na e mesun momento. I na mes momento a haya oportunidat pa skucha di parti di abogado Carlo kon e promé dia den korte a bai pa loke ta trata e kaso Avestruz. Segun su persona, e promé dia aki bai hopi mas kòrtiko ku a spera i ku tabata tin algun konfushon durante e oudiensia den korte. Meester Carlo ta elaborá. Ami a verwacht no solo pa bai full dia, pero manera bo wak hues ta ta straight to the point. Hasta un un dado momento el a el a molestia cu OM bisando ki mi por comprende ki boso ta ta kiko ki ta boso mi por saca afo ki boso ta sospecha mi e cliente di dje kiko boso ke men anto ora cu e fiscal a manera bira nervio no por a con mi anto ami a vraag door ey ami mester por defende mi cliente splica mi kiko precies bo ke men e no por e no ta por a contesta pasobra no ta. Esei ta ta tin manera un confusion pasobra e ta papia di labamento di placa pero E no por e por Kiko demostra. kiko a wòrdu lab ku kiko kiko a wòrdu labá I di ki forma. i di ki forma e no por spesifiké pasobra no tin. Dus awor ki esaki ta e promé zaak zaaksdossier dus na òktober ta bai tin un otro fin Okto, fin di oktober, comienzo di november, anterior y despues, dus ta dos of ta tres bia mas, ta bai tin e feitenbehandeling, dus awe ta feitenbehandeling so, y e persoonlijke omstandighedennan ku ta wordo tratá. Anterior y comien, fin di november, Ministerio Público ta bai presentá nan cargo, nan requisitor, kiko, pakiko nan ta haña ku e personanan ta castigabel y ki castigo nan mester haña, y nos como abogadonan tur. Dus nos ta bai behandel tur e e sospechonan sospechosonan hunto y despues nos na december por bai trece nos defensa, fiscal por reacciona riba nos defensa y na final nos por reacciona riba e reaccion di fiscal, anteori e sentencia ta bai pa januari 2023. Y cambiando di topico, awe 7 di september den oranan di mainta a inicia e Congreso Nacional Social Laboral den cuadro di e Landspakket. Prome Minister Evelyn Wever-Croes a duna inicio na e evento importante aki cu lo dura 3 dia en total y lo cubri e topico di seguridad social como tambe e reforma di ley laboral den presencia di gremionan, profesionalnan y sindicatonan. Minister Rocco Tjong y Minister Glenbert Croes ta comparti palabra y amplia riba e congreso aki. Ta asina cu a organisa e congreso aki Nacional Social Laboral den cuadro di e Landspakket. Ta asina cu tin diferente puntonan den cuadro di e Landspakket cu nos mester atende cune. Un di e puntonan ta toca e mercado laboral, pero obviamente e ta bay man den man cu e seguridad social tambe pa e trahadornan. Pues tin dos investigacion a wordo finalisa februari ultimo. A base di esaki tin diferente proposicionnan ta riba mesa. Nada ta definitivo ainda pasobra nos aña sumamente importante. Hopi agradecido tambe na colega minister señor Glenbert Croes cu a yuda tambe pa organisa esaki. Pa di e forma ey awe intercambia idea cu tur e stakeholdersnan, manera bo por wak pa bu e gremionan comercial ta invita, sindical pero tambe departamentonan gubernamental pa hunto nos wak crea e common ground, comparti e hallazgonan di e dos investigacionnan aki, intercambia idea pa nos por yega na un producto final cu tin consensus riba dje pa nos por wak con nos por mehora e parti di laboral pero tambe e parti di seguridad social. Arbowet nos a ta den ehekushon, ta produkto di un kongreso di diálogo tripartidista sosial laboral ku a tuma lugá na La Cabana. Ministerraad a aprobá, ratifiká loke den kongreso a wòrdu aprobá unánimamente i e ta na wetgeving pa ehekushon. Nos ta poniendo preshon mirando tur e desafionan ku legislashon den e aparato di gobièrnu, den departamento di gobièrnu enkargá. Pa e yega Parlamento pa e wòrdu finalmente aprobá òf konsiderá, debatí. Awor ki nos ta bayendo, bo misa, e siguiente paso. A rais di e pandemia a resaltá e diferente problemanan, desafionan, pero oportunidatnan ku tin. Nos a bisa mester lo mester bin kambio den den sierto aspektonan di leinan laboral, pero e no ta bai sin ku bo tin e posibilidat pa sigurá ku mas seguridat sosial, e apoyo, e asistensia, siñando for di pandemia ku e trahador mester i tambe bo mester bai wak kiko unda ta tin abuso kontra e trahadó, unda ku lo por tin abuso kontra e dunadó di trabou. Anto kon nos ta sera e burakonan ei? E ideanan, idea hamas por ta pa perhudiká Dunadó di trabou perhudiká trahadó, pero kon nos por krese huntu? Klaro, bon trahadó ta wòrdu premiá, bon dunadó di trabou tambe ta wòrdu premiá. Komprendé? I den e un ámbito di sinseridat nos wak kon nos por mehorá e lei i reglanan laboral. I pero nos mester karg'é huntu, nos mester buska e konsensus. I esei ta e motibu dikon promé awe durante, sorry, awe mañan i otro mañan nos ta bai komuniká informashon pa despues bin, esaki ta un seshon di informashon pa despues bin den un kongreso na, ban bisa un kongreso mes di diálogo tripartidista sosial laboral pa tuma desishon. Resientemente Gobièrnu di Aruba a anunsiá ku den e próksimo aña no lo konosé introdukshon di btw. En kambio, pa aña 2023 Aruba lo konosé oumento den e BBO eksistente. Aktualmente mundu ta enfrentando situashonnan ekonómiko hopi difísil. Parlamentario di frakshon Akshon 21, Miguel Mansur, ta splika ku e oumento di BBO den un periodo difísil asina por tin konsekuensianan serio p'e isla di Aruba. E parlamentario ta sigui splika. Sí, e ta un situacion tiki preocupante. Mi ta kere e punto di bista di gobierno nan ta wak cu nan ta yando mas entrada. Parcialmente ta di recuperacion economico, pero gran parti djesey ta, nos tur sa cu inflacion ta hopi halto, prijsnan a subi hopi. Dus loke gobierno ta cobrando na invoerrechten, BBO y accijns a subi. Dus esei ta dal comercio hopi mas duro, e ta dal e consumidor hopi mas duro, pero e ta beneficia gobierno den extra entrada. Dus mi ta kere esei ta e discrepancia. Realmente nos ta, m'a bisa ta jammer pasobra nos haña un presupuesto binti 23 cu e base di presupuesto binti 23 ta e BTW, algo cu gobierno a bisa cu no ta bin mas. Awor nan ta papia di un aumento di 1% den BBO. Dus un dje preguntanan cu m'a haci ayer na ministro ta tin un discrepancia hopi grandi den entradanan cu E uitvoeringsrapportage ta bisa ku nan a haña den promé mitad di aña ku ta 643 mion i Servisio di Impuesto mes a publiká ku nan a haña 868 mion florin. Dus realmente nos no tin un bista klaro di e finansas públiko. Ainda nos ta keda falta un reforma fiskal di bèrdat. Esei tambe mi a bisa. Nan a sinta bringa CAFT henter e aña. Tur e tempu i energia pèrdí ei por a wòrdu invertí den bin ku un reforma fiskal di bèrdat. Awor aki no ta biendo reforma fiskal, ta hon biendo pa di oumento Den BBO, algun otro medida, aumento den tourism levy. Dus realmente e situacion ta complica y nos no ta wak gobierno ta move suficiente pa baha su mesun gastonan y trece un economia mas competitivo cu nos por crece. Posiblemente ora BBO subi, ya, esun cu ta bay paga ta consumidor. Dus el comercio normalmente ta pasa e aumento di prijs na e consumidor, por ehempel den un mercado cu, ya, Nan ke mantené nan nan market share, keda kompetitivo. E ora kisas nan ta haña preshon ariba e, ya, si nan por, mi mi ta kere por ta hende no kita hende direktamente, pero si pasa e oumento na e konsumidor. Nos ta tende nan ta papia di un oumento di tourism levy, introdukshon di otro belastingnan. Esei ta e direkshon kontrario kaminda nos mester ta bayendo. Nos ta un dje merkadonan mas karo kaba di turismo den Karibe. E nos no, mi no ke pa nos kai den e trampa ku Aruba ta hopi bon posishoná. Nos ta, ya, liderá e industria, tin mas repeat tourism visitors, pero no pensa ku nos por kobra kiko ku ta i no bira i pèrdè nos kompetitividat. I den notisia di suseso, resientemente na waf Nieuwe Haven na Kòrsou, durante un kontrol agentenan di aduana a bin enkontrá un kònteiner ku ta pertenesé na Marina Real di Hulanda ku bastante kilo di droga aden. Tambe e kònteiner aki su destinashon final lo tabata Hulanda. Nos koleganan di Tele Kòrsou tabata presente na momento ku e kònteiner aki a sali for di waf Nieuwe Haven i tin e siguiente informe pa nos. Tin un kaso grandi ku ta den investigashon. Esei ta despues ku den oranan di mèrdia a bin tuma nota ku den un konteiner ku tabata kla pa subi direkshon Tera Friu tabatin droga. Mesora a abri e konteiner aki i a biaña e paketenan i a notifiká outoridatnan ku a yega serka i a saka e droga for di e konteinernan i bou di guia di tim di aresto. A bai ku e droganan un kaminda sigur pa asina por hasi investigashonnan i despues lo destruí esakinan. Ta hasiendo investigashon pa sa kon a hasi hinka e droganan den e konteiner na direkshon Europa. Mario José tambe ta enkargo di e investigashonnan aki por a tuma nota di nan na e sitio i huntu ku duana. A saka e container for di riba containerhaven a bai kuné pa por hasi investigashon. Esaki ta e momento ku a saka e container for di containerhaven. Nos ta keda pendiente pa mas investigashon en konekshon ku e kaso aki. Informá Jomar Schoop pa Tele Curaçao Multimedia. Y televidente nos ta bolbe cu Aruba kier cumpli cu tur e standardnan internacional di aviacion. Tambe DEM tin algun punto importante na momento di paga grondbelasting. Nos ta bek mesora. Awe nochi mi ke keda papia ku bo Pero mi mester manera pa mi ebo Well ruman, buska bo hybrid basic plan na Setar Ami tin mi hybrid Keda konekta ku Setar Ku data i yamada den un solo plan Keda chat pa bo fada Buska bo hybrid Tur kos den un solo pakete I keda kla ku Setar, ku Setar, ku Setar. Mundu awendia ta move asina rápido i tur kos ta sosodé chòp chòp. Banco di Caribe Online ta laga bo hasi mas den ménos tempu. Por ehèmpel, Aktivá bo tarheta di débito pa uso internashonal òf aprobá tur transakshon na mes momentu ta fásil. Asta ora bo ta preparando un dushi kuminda, disfrutá di aktividatnan bankario digital, hasi bo asuntunan bankario online i malkriá bo mes ku mas kalidat di tempu. Banco di Caribe. Aruba, U-Boat 156, San Nicolas, 16 February 1942. People will die, Frank. A wolf pack of German submarines under the name of Operation Neuland was sent to the Caribbean in order to disrupt the oil production and transport for the island war efforts. The oil industry on Aruba was amongst their targets. Resientemente Minister Ursula Arends a reuni cu e director regional di Organisacion Internacional di Aviacion Civil, Melvin Sintron, unda a elabora riba e colaboracion entre Aruba y ICAO pa loke ta trata preparacionnan andando pa asina cumpli cu tur e standardnan internacional di aviacion. Den luna di februari mi a hasi un bishita komo Minister di Transporte na ICAO, na e headquartersnan na Mexico City, i akinan nos a duna e commitment di Aruba pa kolaborá konhuntamente ku ICAO pa asina kinan Aruba por kumpli ku e standardnan di nos regio pero tambe e standardnan internashonal. I awe nos a risibí bishita di e Regional Director di ICAO ku ta responsabel pa tantu Nort Amerika, Central America y tambe Caribe, señor Melvin Sintron a duna nos su commitment cu e ICAO lo colabora cu Aruba pa asina kinan nos por pasa door di un assessment y asina kinan prepara nos mes tambe pa e audit. Na 2008 tabata ultimo biaha cu Aruba a underwent un audit y na e momentonan aki nos ta den full preparacion pa cumpli cu tur e standardnan aki I mi mester bisa ku ta pa promé biaha kuatro ser femenino, inspektornan di ICAO, a bini pa yuda nos ku e assessment akinanan pa midi unda Aruba ta na e momentonan aki i unda por mehorá. Nos a risibí un total di dieskuater luna pa implementá tur e stapnan di mehorashon i mi ta manda un palabra di felisitashon kaba pa Departamento di Aviashon Sivil pa por traha pa por cumpli cu esakinan y pa por hiba Aruba na un nivel hopi mas halto pa loke ta trata seguridad di aviacion. Y mi kier a comparti esaki tambe cu e pueblo di Aruba cu di parti di gobierno di Aruba nos a duna ICAO nos political will, nos political commitment y como lidernan nos ta bay traha duro pa Aruba por cumpli cu e standardnan akinan. Resientemente e Komishon Salba Aruba huntu ku Nos Kier Hustisia no ta muchu kontentu ku e servisio di Ministerio Públiko. Esaki a sosodé debí ku algun personal di Ministerio Públiko a indiká ku por pasa kualkier dia pa entregá un karta ku destinashon na Sekretario di Estado, Alexander van Huffelen, pero na momento ku a bai pa manda e karta Ministerio Públiko tabata será. Jeffrey Schuilenburg ta elaborá mas riba e situashon aki. Un karta kaminda ku nos ta ya kritiká òf nos ta hopi desepshoná kon Ministerio Públiko na Aruba ta funshonando. Pa straño ke ta zona, djaluna mi a yama kinanan pa bisa nan ku nos ta bai hasi un entrega di un karta eigelijk riba djaweps. Pero dor ku nan a bisa nos no bo por bini anytime, mi ta haya ku e lugá ta será. No tin ningun motibu tampoko skibí riba e porta e pakiko e ta será. Just e ta será pa públiko awe tardi. M'a yama e number ku nan a buta riba porta enanan e jefrou ta bisa mi, ya, pero nos a manda bo un email. Mi bisa, ok, bon, laga mi habri mi email, mi check den mi telefon un ratu. E berdad nan a manda mi un email bisa mi cu nan a scucha door di radio cu nos ta bin haci un entrega pero e lugar ta cera awe tardi. Anto den mi mi ta puntra pero dicon bo ta bisa nos cu e ta habri tur dia? I bo no mester di un afspraak, bo por entrega un karta anytime. I awe ku nos ta propagand'el, ku nos ta bin awe tardi, anto awe tardi diripiente bo ta será. I segun señor Schuilenburg nos tin un estado di derecho desigual debí n'e maneho di Ministerio Públiko. Tambe representante duna algun ehèmpel dje maneho di Ministerio Públiko momento ku tin un kaso di labamentu di plaka. Un kaso den korte kontra señor Benny Sievinger. Pero tin hopi sospechosonan ku a risibí plaka i for di e hendenan ku nan a risibí plaka for di djele a haya tereno. Bo ta bin bisa mi ku no tin ningun vihínkulo entre e dos kosnan enanan? Hendenan ku awe ta será na Merka pa labamentu di plaka. Kon a para ku e tereno? Aruba ta haya e terenonan bek? Kon a para ku e plaka ku a wòrdu mandá pa sierto polítikonan na Aruba? Na Merka nan a koi tur e plaka di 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 señor Roberto Rincon koi nan den beslag. Kon a para ku esun ku el a manda Aruba? El a wòrdu tumá den beslag sí òf nò? Kon a para ku e tereno? E terenonan nos ta haya nan bek òf te dia ku señor Roberto Rincon e por lag'el komo herensia pa su su nieto, bisanietonan? Kon ta para ku e terenonan ei? Kon a para? Nos a mira un forensisch onderzoek a wòrdu hasí pa loke ta RDA. Kon a para? Nos Openbaar Ministerie, si e tin mester di mas personal, I mi no ta kere pasobra ku si bo tin personal sufisiente pa traha 20.000 página i ainda falta un sospechoso, mi ta kere bo tin bo tin trahadó sufisiente. Pero si en kaso bo tin mester mes, esei ta skibí den e karta tambe, plis yuda nos ku tèknische bijstand, manera ku a pasa den pasado kaba. Nos a yega di manda karta i nos a haya tèknische bijstand na Aruba. Nos a haya tantu un ofisier van justitie pa ku pedofilia i nos a haya unu Di señora Saskia de Vries y danki na djele awe nos djaluna awor nos tin un caso den corte. Pero falta hopi ainda. Y e caso den corte nos tin masha un duda grandi riba djele pasobra cu ba traha 20.000 pagina pero falta un sospechoso cu a ricibi placa y e placa enanan el a ricibiela no por nada. E persona ei a haya tereno. Kon a para? Por ta mi ta fout, pero al menos nos ke splikashon. Pasobra mi imagina bo ku na Aruba nos a haya un di e catchnan mas grandi di droga, 600 kilo di di kokaina den nos awa teritorial. Ni un rato nos PG no a sali bin pafó papia algo over di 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 e e catchnan. Imagina bo e tipo di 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 delitonan akinanan. Un biaha pa aña Departamento di Impuesto ta saka e kobransa di grondbelasting. Meverly Romano di Departamento di Impuesto a komentá ku segun lei bo tin kuatro término di pago i e siguiente término ta 30 di sèptèmber. Ademas el a agregá ku si no por hasi e pago e ta rekomendá pa sera un areglo di pago ya ku si bo keda atrasá interes ta keda bin aserka. Señora Romano ta splika mas. Ora ku un kobransa sali, den e kaso aki nos ta papiando di un kobransa ku un fecha di 31 di mei, e promé término di pago pa e kobransa aki a kaduká dia 30 di yüni. Pasobra kiko ta pasa ku grondbelasting, lei ta bisa ku bo ta paga e bo tin kuatro término igual pa hasi e pago di e kobransa. Kier men, pero si un kuartal, dus si un término di pago a kaduká kaba, e ora bo ta pag'é dentro despues di un luna. Kier men, kada término ta 25% di e kobransa. Kier men, no nos no papiando di but, nos ta papiando di e suma di e kobransa. E siguiente término di pago ta e final di e siguiente kuartal, i esei ta e fecha 30 di sèptèmber, i e último término di pago ta kaduká 31 di desèmber. I p'esei tambe e último término di pago pa e grondbelasting 2022 ta bira dia 3 di yanüari 2023, ku ta e siguiente dia di trabou despues di dia 31 di desèmber. Departamento di Impuesto a saka e komunikado di prensa ku ta bisa ku e siguiente 25% di e suma di e kobransa ta kaduká dia 30 di sèptèmber próksimo. Ke men ketu bai nos ta papiando di e suma di e kobransa. Awor ora ku un término di pago kaduká i e kontribuyente no a hasi pago riba dje, por ehèmpel n'e momentunan ki 50% di e suma di e kobransa a kaduká dia 30 di yüni último. Kier men si e kontribuyente no a hasi pago i no a ser un areglo di pago pa e por kuminsá paga, e ora einan si ei ta nifiká ku mitá di e kobransa, di e suma di kobransa, dus 50% di e suma di kobransa ya kaba tin interes ta koriendo riba dje. Gastunan di interes ta bin aserka, e kliente lo a haya un aanmaning tambe ku ta rekord'é ku tin un pago pa wòrdu hasí i e ora einan e interes tambe ta kuminsá kore riba e mitá einan di e kobransa ku e no a hasi pago. Durante promé mitá di aña 2022 a registrá mas di 3.000 kontribuyente nobo. Meverly Romano di Departamento di Impuesto a komentá ku mayoria bia e persona ta aserká nan pa informá ku nan a kuminsá ku un negoshi i ta wòrdu registrá pa diferente belasting, dependiendo ki tipo di entrada e persona òf empresa tin. Ademas el a agregá ku nan tin diferente fuente ku ta yuda nan pa kontrolá si tin persona òf kompania trahando klandestinamente. Señora Romano ta splika mas. Nos a registrá den e promé mitá di aña 2022, 3.129 kontribuyente nobo. Esaki ta un trabou ku ta sosodé diariamente. Nos ta registrá kontribuyentenan nobo, tantu personanan privá komo empresanan. Mayoria bes e personanan òf e empresanan mes ta bin mèld serka nos pa bisa nos ku nan a kuminsá ku un negoshi, nan tin tal tipo di negoshi, anto e ora ei nos ta registrá nan por ehèmpel pa inkomstenbelasting, winstbelasting, BBO, toeristenheffing. E ta dependé ki tipo di entrada e empresa òf e persona tin. Nos tin fuentenan tambe ku nos ta risibí informashon i e fuentenan aki ta por ehèmpel Senso, Kámara di Komèrsio tambe nos ta haya informashon, DOW, dip, Kadaster nos ta haya informashon tambe, Dimas, SVB i ata. Kier men, por ehèmpel, si un persona tin un Airbnb tambe nos lo por haya e informashonnan. Si un persona kisas a lanta un negoshi i e ta trahando klandestinamente, tambe nos ta haya e e e ban bisa e informashon for di personanan ku ta mèld serka nos bisando por ehèmpel tal kaminda tin un persona tin un negoshi e ta trahando klandestinamente i nos ta bai hasi un investigashon di dje. En todo kaso e meta final ta pa na momento ku un kontribuyente sea un persona privá òf un empresa tin entrada e ta generá entrada e lo mester paga belasting. I esei ta un trabou ku nos ta hasi tur dia i manera mi a bisa kaba den e promé mitad di aña 2022 nos a registrá 3129, esaki ta un trabou hopi importante pa nos pasobra registrando 3129 kontribuyente nobo esei ta nifiká ku e personanan aki òf e empresanan aki ta bai kuminsá paga BBO, nan ta bai kuminsá paga winstbelasting, paga SVB tambe, por ehèmpel si nan tin empleadonan den servisio. Kimen tur esei ta ta hopi importante pa pais Aruba por haya e parti di e fondonan ku ta toka na dje. Ora nos bolbe televidente, Growth Conference 2022 lo yuda den e area di salud mental. Tambe muchanan a siña traha arte den 3D den e programa di Arte den Bo Bario. Nos ta bek ku mas djis aki. Keda ku nos. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, De Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku De Florin Card Cashback di CMB. Mas o menos 1500 promé ku Kristu e promé hendenan a yega. Tabata un kompania di transbordo, no tabatin nada di kuenta di refinashon. Bario tin su propio identidat i su habitantenan tin un sentido. Data di aña 37 ku no ta nada ku lokual ta. Pero for di 2016 esaki a kambia, el a bira Art City. Parti pariba di Hooiberg ta pa bestia. Sin historia oral, bo historia no ta completo. Ta papia algo di Aruba. Ta papia algo di nos problemanan. Ta papia algo di positividad. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. For di 2019 a haya komo tarea pa por implementá e lei di kinderopvang i pa e momentonan aki ta mas serka pa e lei drenta na vigor. Lider di Kódigo di Protekshon esta Suen Ras a komentá ku e lei lo drenta den vigor ku e mínimo di eksigensia pa ku kinderopvang pa mucha di sero pa 12 aña di edat, komo tambe lider di Sentro di Kuido di Mucha, Surella Cruzé, A elaborá mas riba e manual di regulashon pa tur sentro di kuido di mucha. Nos ta trahando riba dje, enton nos ta yegando awor aki un tiki mas serka di ègt ku e lei ta drenta na vigor, ku tur ku e mínimo eksigensianan ku anos komo Aruba lo kier tin pa lokual ku ta trata ora ku bo ta papia di kinderopvang, crèche, de sentronan di kuido. Esaki ta ègt di sero pa diesdos aña e lei ta papia di dje. E lei a papia tambe ku nos mester tin kuater, mínimo kuater LBH, dus a base di e landsverordening ku ta esun di parti di vergunning, dus permiso, e parti di landelijk register, e parti di klachtenregeling, anto tambe e parti di toezicht en handhaving, ku ta sumamente importante, pasobra esei ta unda e problema di mas grandi ta sinta, ku bo por tin un beleid, bo por tin un maneho, pero si bo no tin toezicht i handhaving riba dje, bo sa ku e maneho ta bai benta afó, niun hende no ta bai praktik'é e manera mester ta. Dus a base di e kuaternan ei nos a dediká kompletamente pa nos por krea un struktura kreativo, pero ku tambe ku lo por funshoná i lo por ta duradero. I bo ta bisa i struktural. Ta hopi importante pa hendenan sa tambe riba kiko nan ta wòrdu getoets, a base di kiko nos ta hasi supervishon, kon nos ke yega aki tres aña. Dus awor aki nos ta kumsa ku e eksigensianan mínimo den kual bo ta bisa mayoria di e krèshnan por wak nan mes den dje. Anto a base di esei nos ta bai traha awor aki riba un programa pa aki tres aña nos ta bolbe bai hisa e nivelnan atrobe. Dus den e ta bai den gradatie. Dus e no ta cuestion cu tur cos ta drenta tampoco. Awor aki tin algun puntonan cu tin un fasering di tres aña cu e hendenan ta haya pa nan por cuminsa, pa nan por tin tur e exigencianan minimo, anto djei nan nos ta sigui traha bai. Esaki ta bira e handleiding ofishal pa Aruba pa Sentronan di Kuido di Mucha. Esaki ta bai ta e promé pa Aruba, pasobra manera nos sa e Sentronan di Kuido di Mucha tin añas ku hopi kosnan no ta ful reglá, no a logra konkretisá muchu. Anto nos a logra na binti 21 pa konkretisá eigentlik e handleiding huntu ku algun departamentonan ku ta tambe ta aserka di esaki, pasobra nos mester di nan tambe nan inputs pa loke nan ta wak lo mínimo rekerí pa salvaguardiá e seguridat pero tambe kalidat di un sentro di kuido di mucha. Tin un kapítulo di personal kaminda ku ta rekerí pa e kabesante di sentro di kuido di mucha tin un mínimo mbo dri opleiding. Dus nos ta papiando di e kabesante solamente, no e trahadónan ainda den e sentro. Akinan nos a ofresé tambe un grupo di 56 kabesante. pa por sigui un estudio mbo dri gericht ariba kinderopvang, ariba Centro di Cuido di Mucha, di cual nos a sinta hunto cu FEPA y Fundacion pa nos Muchanan pa nos por a delinea esaki. Nos tin un capitulo tambe di seguridad general y seguridad di candela, y nan ta caminda bijvoorbeeld e brandweer ta bin aden, DTI ta bin aden. Bo tin un capitulo di espacio y diseño. salud y higiena y aspectonan personal. Dus ya, e handleiding tin di cana su caminda via MR ainda, ante ora ey una bes ke ta formalisa, ante ora ey mi ta kere lo ta disponibel tambe via tur website, Inspectie van Onderwijs, Fundacion Pas Muchanan, y ya, nos lo informa unda mas nos por pone esaki pa ta visibel pa tur hende tambe. Pa 2023 e ta programa. ku nos por duna, nos por kuminsá pa duna e promé permisonan. Dus ku nan ta ègt kuminsá haña un, meskos ku nan ta hasi den ouderenzorg, nan ta haña un MB. Anto banda di esei nos ta trah'el ku tambe e parti di un sticker visibel ku e mayornan por wak di pafó kaba. No bo no mester pone MB pero bo ta wak e sticker ku e skol ta kumpli ku e eksigensianan mínimo i e tin su permiso na su lugá i e ta di tal periodo pa tal periodo. Y ultimamente Aruba tin hopi caso di problema di salud mental. Y pa e motibo aki Pastor Frank Daal di Good Samaritan Christian Center a organisa e Growth Conference 2022. Esaki ta un tayer unda por yuda participantenan busca un solucion pa salud mental. Pastor Frank Daal ta elabora. Nos a titul'é Growth Conference, Konferensia di Kresimentu. Kiko esaki ke men? E ta konforme Palabra di Dios kaminda bo ta ekipá iglesia, bo ta train e pueblo di Dios pa nan propio kresimentu, pero tambe pa yuda hende gewoon den komunidat, den e komunidat kristian, pa nan fe den Señor oumentá i tur e kos einan. Pero e konferensia aki nos a disidí hasi un énfasis riba salud mental, Pasobra, manera tur hende sa, Aruba tin 12.000 kaso mínimo di salud mental, kual ta mas o ménos 10% di henter e poblashon si bo kalkul'é di e forma ei. E énfasis ku nos ke hasi atraves di e entrevista aki ta e parti di salud mental. E hendenan ku ta bai bini ta profeshonalnan, Hendenan ku ta getrain, akadémiko i gewoon terapistanan, pero e spesialidat di nan èkstra ta esaki ta ku nan tabata tin problema ku salud mental i awe nan ta kurá i òf nan ta manehando, nan tin e bòi kontrol. Anto e parti aki mi ta kere ta importante pa Aruba en general ku un hende ora i por bin sinta. Dios ta keda soberano, e por sana, libra un hende di di issuesnan di salud mental einan mes. Pero nos sa ku tin sierto kasonan ku ta tuma un proseso. I den e kaso di e personanan aki e ta un kombinashon no solamente di fe, pero e ta kombiná tambe ku medisina. Anto E hendenan aki por papia pasobra nan tin experiencia, nan ta bibando, a biba esaki, anto nan por pasa informacion aki over na esnan cu ta desea di forma parti di e workshopnan aki. Recientemente na Biblioteca Nacional Aruba situa na San Nicolas a tuma lugar e exposicion di Arte den Bario. Esaki ta un exposicion di workshop 3D Sculpture, guia dor di Glenda Heiliger. Muchanan di varios edad a siña arte den 3D Glenda Heiliger i tambe un mayor di e muchanan ku a partisipá den e workshop aki ta ekspresá algun palabra kon esaki a bai i for di ki tempu esaki a kuminsá. Wel e cursus a kuminsá na e yama Arte den Bario, anto ta 3D sculpture, anto lo ta di 25 di augustus te 25 di no juli te 25 di augustus, anto e 26 tabata e E apertura di e prestacion di tur e trabou di e art students mi ta yama nan awor. Nan tabata edad tabata 12 pa 17 aña. Si dos dos di seis anto e otro dos ta di shete i ocho aña. I mi ta orguyoso i mi ta asina happy Pa wak kon nan a sigui, kon nan a kuminsá ora nan a drenta. Nan tabata verlegen, nan no sa di, oh, I don't know how, I don't know how to paint. Bien kos a pasa, anto e tema tabata fears and ambition. E les ta bai den tres idioma, bisa. No tin problema ku esei pasobra bo por ekspresá bo mes mihó. Manera ami, mi por papia papiamentu, pero mi ta ekspresá mi mes na ingles mihó. Nos komo artista na Aruba nos ta manera kai den un un black hole. Nos no ta wòrdu balorá i balorá i protehá akinan. Pero pafó, nos ku ta international, nos ta wòrdu poní riba un schotel di oro. Anto pa bin bèk, anto te ainda e museum no tei te ainda si nos tin manera mi tin ideanan hopi grandi pa San Nicolas, pero ora mi tabata Sinfa, Sinfa wòrdu será. Anto e ta piká. Anto esei mi ke men ku mi ke hasi un workshop pa mayornan mes, anto bai ku nan paralel ku nan yu, ku nan sa kiko ta kiko, anto nan por bin ku un inter un basa un interkambio. Mi por bisa ku. E workshop aki a hasi asina hopi na e muchanan, pasobra nan si dia ku nan a kuminsá nan por a ekspresá ku palabranan. Pero lokual ku nos ta wak despues di e workshop, e mucha a siña no solamente ekspresá su talento, pero tambe ekspresá su mes den palabranan pa por a bisa esaki ta kiko ami tabata sinti i kiko ami a haña for di e workshop aki pa mi por sigui dilanti ku bida di artista. E Aruba Bank tin e siguiente comunicado referente na e Walk and Run, un recordatorio pa tur esnan cu ta cla pa participa na e Aruba Bank Walk and Run 2022 djaluna awo, 12 di september, Inscripcion ta habri pa nuebe or di mainta. Por haya e link pa inscripcion ariba e website di Aruba Bank riba Facebook of bo por download e app di Aruba Bank Walk and Run y registra via e app. Participacion ta 25 florin y bo por haci pago via Aruba Bank Online, Aruba Bank App of ke debit card na Ibisa. Bo ta ricibi bo Walk and Run shirt, bib y diferente gadgets. Una bes cu bo haci bo pago, bo por busca bo pakete na Ibisa. Size di shirts ta base di e first come first serve. Corda registra nuebe ora y mainta djaluna awo, 12 di september, pa e Aruba Bank Walk and Run. Y continuando cu mas informe, nos ta pasa pa e segmento presenta pa Guardian Group. Sacami for di duda. DOA ta tira un bista riba dañonan cu sa haci na borchinan di trafico, como tambe tin algun conseho riba seguridad di trafico. Pone bon atencion na e informe di DOA. Tin datos en cuanto e daño material cu DOA ta experencia pa loke ta repará, reemplasa of haci cambio den construccion dor di accidentenan den trafico? Nos tin hopi daño ta constata eigenlijk diariamente, dus no ta solamente riba rotonde of cruzadanan pero na banda tambe. Nos ta papia di tur dia tin un mobilier di trafico cu ta wordo gedal, ranca of algo asina, dus bo ta wak cada biaha cu un worde gedal un mil florin ta bay cada biaha. Dus bay contele cuanto ta si nos pone cinco pa dia. Kiko ta e konseho ku DOW tin pa tur nos outomobilistanan na Aruba? Ora ku bo disidí di subi e outo sinta tras di sturinan, por fabor pensa ku bo ta bai i bo ke bin bèk serka bo famia. Kòrda riba esei. Na unda por haya mas informashon di desaroyonan di DOW? E último desaroyonan di DOW por mira riba nos Facebook page ku ta DOW Aruba. Tambe por wak riba nos website ku ta www.dow.aw òf por manda nos un email na info at dow.aw. Helping you take care of the things you care for. Si tin cualkier pregunta of mester mas informacion tocante seguro, por tuma contacto cu Guardian Group via WhatsApp 738 3100. E WhatsApp un biaha mas, 738 3100. Y televidente, ora nos bolbe nos tin nos segmento internacional. Orkan Key a haci basta daño n'e costanan di Mexico. Tambe Jihai Gymnastics a logra varios medaya na Panama City. Nos ta bek cu mas di esaki aki un rato. Keda cu nos. Bo por tin diferente opcion, pero cu Aruba Bank bo por habri e porta di un oportunidad real. Cumpra construi of refinancia bo cas. Disfruta di beneficionan manera cumpra awor y paga aki seis luna, interes atractivo, descuento na diferente compania, financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba ta participa pa gana 25,000 florin. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Mainta tur djaluna, djaranson y djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repeticion atardi y su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, educa y informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Na Aeropuerto Internacional Reina Beatriz djamarsa nochi tabata tin yegada di atletanan di GH Gymnastic cu a logra bolbe bek Aruba cu un total di 55 medaya conquista na Panama City. Na e ocasion aki nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu coach Jimmy Palma cu tambe y tambe Minister di Deporte Endy Croes cu tabata presente pa yegada di atletanan orguyoso di nan logro na Panama. E campeonato akinan ta mas de ta realisa mas de casi ocho o dies aña mas o menos, pasobra no no nos tabata den un momento precies que nos a cuminsa den e copa aki den No Limit, mas bay con otro club. Pero e experiencia tabata hopi bon, pasobra nan tabata tres aña sin haci e competencia aki. E copa ta tabata asina den un nivel halto ke e ta bin mas de ocho pais y con quinien no seteshien e diesdos atletas anto de diferente nivel si y lo cual nos ta hopi orguyoso ke no a nos como isla ke ta algo siempre mi ta bisa e mayornan y tambien mi ta bisa e muchanan ke Aruba ta un frominga pasobra ta un isla chikito pa e historia ke nan tin den otro pais ke ta como un elefante osea hopi grandi a nos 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 atletanan di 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 Aruba e ta den un comienzo asina bonito den practicamente de shete aña bay ariba anto ese ta un experiencia basta bon y den lugar aki hopi experiencia di di e otro coach bisa mi profe Jimmy bo sa e grupo ta cada biaha ta bay bira bon bay bira bon bay bira bon y ese ta importante anto danki tur e apoyo di di e mayornan di atleta tambien di oma di un tio anto esey ta hopi importante pa pa nos como club. Sigur hopi contento di akinan na aeropuerto a bin topa un delegacion di Aruba di deporte mas cu claro, e club di gimnasia, den e caso aki GH Gymnastic, kendenan a yega for di Panama a traves di Bogota cu nos muchanan, nos hobennan, kendenan a competi den un competencia internacional na Panama, Copa Candy Party. Tabatin seis pais presente, riba sheteshen atleta y Aruba a regresa cu 55 medaya mas djesun trofeo, cu ta bisa caba cu un performance entre e club aki di e diesocho hobennan cu a competi a actua hopi tremendo. Di nos curason nos ta orguyoso sigur unda cu deporte ta bria nos ta y desde aki como Minister di Enseñansa y Deporte den nomber di Gobierno den su totalidad nos kier felicita Kada un dje deportistanan aki, e club ku a perkurá pa esaki, e coaching staff ku a kompañá nan, e mayornan ku ta hinka nan tempu pa duna suport na nan yunan, i esaki ta trese kuné felisidat pa pueblo ora nos mira muchanan kara kontento ku un kantidat di logro di medaya n'e magnitut aki. Manera mi a bisa, riba 700 atleta, seis pais, 55 medaya i 11 trofeo. Masha masha pabien di kurason. Fundashon Movimento Ta Bida ta presentá un kampionato diferente. Den Kopa Jannie Brokke binti binti dos ta tuma lugar un torneo di ochenta plus doubles. Esaki ta enserá ku kada atleta huntu ku nan edat mester surpasá ochenta aña. Pa splika nos mas di e torneo aki, nos hiba un entrevista ku Johnny Goitia di Goitia Tennis Performance pa splika kon a yega na e torneo aki. Fundashon Movimento Ta Bida a aserká nos dor ku nan tin e Kopa Jannie Brokke di tur aña di basta deporte aden. Anto ya, nos no por laga tènis afó. E ta un grupo ku ta ku ta partisipá tur ora den e torneo aki. Pero e aña aki nos a hasi algu diferente. Nos a disidí di hasi un ochenta plus, ke men pa e personanan ku tin sesenta, sesenta i piko aña hungando, nos ta pone un mucha yòn. ku ta den gran forma banda di nan pa nan por kompetí i ya yega ochenta aña i kompetí na un dushi level. Kiko esaki ta nifiká? Kon nan ta bai nan por yega na inskripshon i ki ki dia esaki ta tuma lugá? Inskripshon nan por tuma kontak ku mi na shete tres un, shete dos dies un pa mi splika nan kon nos lo hinke den otro pasobra bia nan ami ta hunga ku mi amigo pero por ta nan dos no tin e level pa hunga kontra esunnan ku ya inskribí kaba. E ora nos ta konsehá nan i nos ta buska hugadónan yòn pa fit bon i pa mantene un bon level I e torneo aki ta start dia dieskuater di sèptèmber i lo terminá dia bintitres di sèptèmber. Kon esaki ta hinká den otro, e bracketnan mes? Nos ta purba haña dieseis tim. Si nos haña dieseis tim nos ta traha kuater pool di di kuater grupo di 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 kuater. Anto einan nos ta saka e dos mihó hugado e dos mihó timnan pa nan bai hunga quarter finals, semi finals i despues e finals. Tur e torneo aki ta tuma lugar aki mes na Record Club. Correctamente. Aki na Aruba Record Club esaki lo bai ta, ta bai tin un tremendo ambiente. Manera boso wak Aruba Record Club tin un sushi bar awor aki tremendo. Nos tin un otro restaurant italiano tambe ke men e club actualmente anochi ta ambiente so tin kinan. Ki esaki ta bai tuma lugar den oranan di atardi pa anochi? Si, correcto. Prome round ta start shete ora anochi Y di dos round ta start ocho ora y mei mas o menos. John, invitacion pa e pueblo di Aruba, esnan cu conoce un persona cu ta haci e deporte aki di tennis, pa nan subi tambe Facebook asina nan tampo haya contacto cu bo persona tambe riba y recorda nan riba e dia di inscripcion. Sigur sigur, ya, nos ta invita pueblo di Aruba, amantenan di tennis, por ta esnan cu a lubida un tiki cu tennis ta existi na Aruba, ban haci deporte bunita aki grandi bek, pasobra ta un deporte cu cu hopi bon recuerdo laga atras. Nos por traha rekuerdo pa nos yunan por kòrda esaki i ban ban motivá, ban motivá pasobra tènis tin un bunito futuro, tin hopi hende hungando tènis, pero esaki ta loke falta, torneo. Torneo, fasilidat i si nos ta ei ku nos por hasi esaki posibel, nos ta hasié ku hopi hopi amor, p'esei nos ta manda invitashon en grande pa tur hende bin wak nos ochenta plusersnan batayá riba kancha di Aruba Racket Club. I den nos sekshon internashonal, California a kibra rèkòrt ku temperatura haltu, un ola di kalor ku lo ekstendé pa par di dia mas. Ademas, Reino Uní tin un promé minister nobo, esta Liz Truss. Miéntras ku studiantenan di Uvalde ta kuminsá bai bèk skol ku hopi sentimentu miksto i horkan Kay di kategoria dos ta asotá Mazatlan i diferente lugarnan di Mexico. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Se declaró estado de emergencia en California debido a la peor ola de calor del año. Las altas temperaturas rompieron récords en varias partes del sur y zonas costeras del estado, la más extrema en Death Valley, el Valle de la Muerte, que registró 53 grados centígrados. La intensidad y duración se debe en parte a que esta es una ola de calor húmeda, haciéndola más peligrosa, explica Alexander Gershunov, meteorólogo investigador del Instituto de Oceanografía Scripps. La temperatura de la superficie de la Tierra no se puede bajar mucho durante la noche. Según Gershunov, esto afecta la habilidad de los humanos de regular su temperatura corporal. Cuando hay mucha humedad en la atmósfera, no podemos transpirar efectivamente para refrescarnos. Entre los más vulnerables durante esta ola de calor, las personas sin hogar. Voluntarios estuvieron distribuyendo agua y ayudando a personas con pocos recursos a escapar del calor. Para brindar alivio y refugio del calor agobiante, autoridades habilitaron más de 150 centros de enfriamiento en el área de Los Ángeles. Ventiladores y aire acondicionado ofrecieron un leve respiro para personas mayores y para quienes buscaron reducir el uso de energía en sus hogares. Mi factura de electricidad va a ser astronómica. El aire acondicionado, por ejemplo, se ha estado encendiendo durante la noche, algo muy inusual porque normalmente permanece apagado, pero con este calor sigue funcionando. El Servicio Meteorológico Nacional pronostica temperaturas aún más altas y que esta ola de calor se extenderá hasta el jueves. Las lluvias intensas que comenzaron desde las 9 de la noche del lunes en Mazatlán a causa del huracán Kay tomaron desprevenida a la población. La tormenta dejó decenas de vehículos varados en prácticamente toda la ciudad. Protección Civil informó que en la colonia Hogar del Pescador fue arrastrado un vehículo hacia un canal y el conductor alcanzó a salir con ayuda de policías municipales. Cuerpos de agua se desbordaron como el arroyo del Jabalines en la colonia Jacarandas, en El Toreo, Villaverde, Alarcón, López Mateos, entre otros. El Servicio Meteorológico Nacional confirmó que en total cayeron más de 75 milímetros de lluvia, lo que provocó cierres de avenidas importantes como Jacarandas, La Marina, Cristóbal Colón, Carretera Internacional al Norte, Delfín, Insurgentes y demás. Afortunadamente, no se reportaron víctimas mortales. Con abrazos fueron recibidos los estudiantes de las escuelas públicas de Uvalde este martes, en su primer día de clases tras la masacre del 24 de mayo, cuando 19 niños y 2 adultos fueron asesinados. Javier Casares, quien perdió a su hija pequeña Jacqueline Casares, dice que continuará esforzándose para que incidentes similares no se repitan, mientras su hija mayor inicia el año escolar. Ella está en el último año de la escuela secundaria este año, y ese es realmente, ese es el problema, especialmente con los problemas de seguridad aquí. Ya sabe, como padre, por supuesto, me da dudas que ella venga a la escuela, pero usted debe saber, ella quiere experimentar eso, su último año. Preocupación que se mantiene a pesar de la instalación de una nueva cerca de metal alrededor de las escuelas, así como la presencia de patrulleros estatales. Funcionarios del distrito han indicado que a pesar de que han mejorado algunas medidas de seguridad, aún falta la instalación de cámaras adicionales y cerraduras nuevas. Nada de lo que han dicho está terminado. Las cercas no están terminadas, las cámaras no están instaladas, las puertas no están terminadas, nada se ha terminado. Y así esperan que dejemos regresar a nuestros hijos. A ellos no les importa, ni siquiera han averiguado quién es el policía escolar que estaba allí ese día. A pesar del miedo, los estudiantes regresan a las clases con valentía y el apoyo de sus familias, explicó Javier Casares al referirse a su hija. Dejamos que ella tome esa decisión, pero por supuesto estará en sus pensamientos. Y quiero estar aquí tanto como pueda para todos y empujar para que se hagan las cosas correctas y que sea rápido. La comunidad de Uvalde sigue presionando para que los responsables de las fallas en la respuesta policial a la masacre de la escuela primaria Robb rindan cuentas. Liz Truss ya se encuentra en el número 10 de Downing Street, su residencia oficial, después de haber viajado hoy a Escocia, donde se ha reunido con la reina que le ha encomendado formar un nuevo gobierno. Liz Truss, en su primer discurso en Downing Street, un discurso que ha durado apenas 5 minutos, ha enumerado cuáles serían a partir de ahora sus 3 prioridades. La primera es la bajada de impuestos y la desregulación para intentar hacer crecer la economía británica. La segunda es diseñar un paquete de ayudas económicas para los ciudadanos para hacer frente a esta crisis de la energía, un paquete de ayudas que podría oscilar entre los 100 y los 150.000 millones de libras. La tercera es la inversión en la sanidad pública británica. Liz Truss ha sido nombrada primera ministra después de haberse impuesto en las primarias conservadoras, donde han votado 150.000 miembros del Partido Conservador, que representan un 0,3% de la población. Liz Truss va a nombrar a su nuevo gabinete, que se reunirá por primera vez mañana por la mañana. Desde Londres, Daniel Postico para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia, buena noche. Pasa un feliz noche y te mañana.